We are about to begin our program. Amidst us we have Area Woman MP, Honorable Akello Beatrice Akorir, who double as Minister of State for Economic Monitoring. Bring up the rear. Very right. Makina Rwot Yecu na, Makina wek awoti i yo me kwona, Makina wek awoti. Tela Rwot Yecu na, tela wek awoti i yo me kwona, tela wek awoti. Konya Rwot Yecu na, konya wek awoti i yo me kwona, konya wek awoti. Kwe cwinya Rwot Yecu na, kwe cwinya wek awoti i yo me kwona, kwe cwinya wek awoti. Omito jol jo ducu kede mara kede wora dit ka wan ocako worwa i nying Papa Wod kede Cwiny Acel. Kit acalo cung kede ni lokre kede popra miya acel kede pyeraboro wiye abiro kite me yik nyo yiko jo oto. Rwot okobo ni abedo cer kede kwo, ngat ame ye an kadi to ento bino kwo, doki ngat ame kwo ka ye an pe bino to i nino ma pe tum. Angeyo ni akok mera tye kwo, bino cung i lobo i kare me agikki. An kikoma abino nene kede wanga pe dano okene. Pe okelo ginoro i lobo, pe dano obino twero tero ginoro niya i lobo. Rwot en ame omiyowa ocen awal Joseph, Rwot en atin okwanye, myero wan opo wunu Rwot. Wek dong po pi bal ame con en otiyo i tino mere, kadi i kare apol a en obedo turo kede cik. Ento acalo kica meri tye, po pire pi ber meri, ama Rwot. Banga me bedo nakanaka, en ame obedo ka larre meri, bade ame pe tum ye me joli. Kadi to, kadi kwo, kadi omalaika, kadi twer, kadi jami ma tye koni, kadi jami ma mito bino, kadi niyito malo, kadi nilor piny, kadi kit gin aketa okene ducu, pe bino twero pokowa i kom mar Lubanga me tye i Kricito Rwotwa. Pien ka wan okwo, wan okwo pi Rwot, ka wan dok oto, wan oto pi Rwot. Omiyo ka wan okwo onyo wan oto, wan ducu obedo jo a Rwot. Pi kop man, Kricito oto pire ocer, okwo odoco, wek en bed Rwot a jo oto kede jo akwo. Tye kede yomcwiny jo me kumu, en obino weyo cwinygi. Cwinywu wek cwer, ye wunu Lubanga, ye wunu an dang. I ot pa Papa otye iye kabedo apol. Bino jolo Jabuli ka dong te dok te bedo piny. Jabuli 50 nono. Jabuli 50 nono, Baibul mere lango pa poro miya abic pyeraboro wiye angwen, pyeraboro wiye abic. Wiya dong oco ni Obanga en obedo angol kop. Ngat ame won twer ducu ame en Rwot Obanga okobo kop. En lwongo jo mere i wi lobo ducu, cakre tung kide tung to. En tye ka ryeny acil me icel, kwo mere tye ka ryeny i Cion. Obanga tye ka bino, en mom bino ling, kun mac ger me icel tye otelo nyime. Yamo akoda agwar tye ogure oko dyere. En lwongo polo me tye malo, dok lwongo lobo ducu me ecak ngolo kop i kom jo mere. En kobo ni, Cok wunu jo ame ogen, ikel gini wunu omar, jo ame wucahera keda i mot angora. Polo rabo ka maler ni Obanga kite atira, pien Obanga ikome en angolo kop. Winy wunu, wun jona, me ate kop, wun jo Icrael, abino kobo kop, an Lubanga me abedo Obangawu. Pe ijuka wunu pi motwu me yela wunu kwede, mot awanga me iyela wunu kwede tye kare ducu i nyima. Mom abino gamo twonora me ikelo wunu i pacowu, kadi nyok dyel me ikelo wunu i anokwu, pien leyi long i tim obedo mera. Anaka lwak dok ame tye i wi kidi long, angeyo winyi long ame twere malo, naka gin ame akwo long ame bedo piny i lobo, gin long obedo mera. Ka ce onongo kec neka, onongo mom aromo kobo pi lobo kede jami long ame tye iye mega. An acamo ringo twoni bo, onyo ca amato remogi? Mi wunu bang Obanga mot me wupwoye, dok icob wunu kwong ame ikwongo wunu bang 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 atamalo me cel, dok dok ikob wunu bange i kare ame itye wunu kwede i peko, an abino larowu, eka ite keto wunu kwogo i koma. Cite ka ibanga tim tim marac ma akobo ni, Twer ango ame itye kwede me twero mako cik-ka i wii, nyo me bedo kobo kop i kom cikerena? Pien in mono imito ni ijuki, mono iparo pi kobo me akop me okobo? Ka ce ineno akwo, imako dog, imako dyere kwede. Ka imako dyere jo ame maro timo tim mareco, maro timo abor. I kare long, yabo dogi me kobo gin arac, dok ingeyo yiko kop goba. Imaro bedo kobo kop arac i kom ominni. Ibedo kwoto ominni me onywali kedi ic acel. Ibedo timo jami magi kun an aling alinga. In onongo itamo ni niang dano arom kedi, cit aman dong ajuki. Kong inyutti kun anyutti pa lilong. Po wunu man, wun jo ame wiwu wil oko i kom Obanga, naka miyo an atyekowu oko. Ngat ame te larowu dong te bedo pe, ngat ame kelo pwoc banga acalo motere, dano mono nongo wor me icel. Ngat ame kite atira dok lubo cikka bino nyuto lar, lar mera bange deyo. Deyo bed bot Papo, bot Wod, bot Cwiny Maleng, macalo tye con con, ki i temo meno, nyo koni, bedo bene meno, nino pe tum. Amen. Kwao lwak me wot bedo piny kun wuwinyo kwan me acel kede me aryo. Jo akwan ni gin odong kan, eka jo okene ni wot dong jo odong kabedo pe gucako kwan me kwan ni.